KS Lian YouTube channel panin ah ong muak kik leuleu i ngei le maw. Tuni December kha 31 ni in ah Chin State sung thuthang, Zogam sung thuthang, galvai tuamtuam thuthang pawlkhat genna nei suk ni maw. A masa in ah i gen ding ah ahih leh bel CB Chin Brotherhood te in ah kum nih cin pawi bawlna kimuhkhopna a neihna sungah KIA, KIO Kachin galkap bu nihna Buchohci Gonmo in ah hih CB te i kum nih cin sungah a thugennate, thugenna ong nei in ah tu laitakin ah revolution hun sungin ah nasep ding le kipawlkhop theih ding thupi mahmah ahihnate ong genkhia hi. Hih tawh kisai in ah mimal kipawlna tuamtuam om in ah tungsiah nuaisiah, a picing le a picing lo, mimal tam le tawm cihte pen lungsim tua dan pua het lo in ah kigawmkhop theih ding pen lunggulh huai mahmah hi. Hih bangin ah nuainetna pampaihna cih om tak ciangin ah kigawmkhop theih dingte ong khaktan pen hih bang lungsim neihnate ahi hi ci hi. CB te in ah kum nih cin a neihna sung vuah Chin galkap bu Gonmo in ah CB kum nih a cinnate lungdam mahmahna zong kong pulak nuam a, hih revolution tu laitakin ah tawlanzi nasepnate pen kigawmkhop hun mahmah zong a hun a tungta ahi hi. CB kiphuatkhiat zawh kum nih bang ong cingto ta ahihnate ah kong kihelh theih pen ka lungdam mahmah hi ci hi. Tua banah eite pen kigawmkhop ding zong kisam mahmah ta a, i etteh theih dingin ah lui khat bek a luanna mun ah pen ngasa tui sung ganhingte pen tawm mahmah hi. A tui zong tawm ahih manin ah a sunga ngasate zong tawm pah ahihnate kimu thei hi. Lui gol mahmah khat pen amah bek tangluan hi zenzen lo in ah a dang lui neuneu tampi tak a kigawm tuah tak ciangin ah gunpi khat, luipi khat, tuipi khat ong piang banah a sunga tui sung ganhingte in ah zong nuamsa in tampi tak zong om thei pah hi. Tua bangmah in ah zong eite pen kigawmkhop hun tung mahmah ta in ah kigawmkhawm in ah hih gunpi tuipi bangin ah na semkhawm hi leng pen Kawlgam bup, gambup sungah nasepnate a picing a man nei i mazan nading kipawlkhopna zong ahi theih nadingin ah zong ka lamen mahmah hi ci hi. Kido kikapna zong tampi tak zong kinei khin a, hih bangin ah kidona sung panin ah bangteng kisam a, kipawlkhop theihna i manphatnate hi taleh vai tuamtuamte a kisapnate i theihsa tek zong ahi hi. Gunpi tuipi bangin ah kipawlkhawmin nasepna neikhawm hi leng pen i mazanna dingte zong kimukhol thei ahi hi. Tua ahih manin ah hih bangin ah kigawmkhop theih nading panin ah a nawngkai mahmah in ah mimal picing le picing lo le a thahat le thahat lo, nuainetna cihte, tungnun kituhna cihte in ah kigawmkhop theih nading panin ah ong dalpi pen ahih manin ah hih bang lungsimte pen hemkha paikha in ah kigawmkhop ding pen ei vaipuak in ah ngaihsut ngiat a i hih ding pen thupi mahmah hi ci hi. Sakhan la in ah ei lam panin ah gualzawhnate ahi zongin ah guallelhnate zong tampi tak om khin ahih manin ah bangin ah guallelhna hi taleh gualzawhna hi taleh nasepnate pai toto in manawt toto in kipawlkhat thei hi lehang a nunungah gualzawhna in ah ong ngak pelmawh ding hi ci-in ah pulakkhiatna nei beh lai hi. Tua hi-in ah eite ahih leh pen i tupna, i ngimna, i upnate om khin ahi hi. Thuman lo galdona, revolution nasepnate ah pen ei lungtupnate pen suaktatak le thuman takin ah democracy lamkik zawh nadingte lunggulh in ah nasepna a nei tek i hi hi. Tua hi-in ah bang panin ah kipan a, mate bang ngimna tawh kipan a, a nunung pen ah bang tawh khawl ding i hiam cih pen kician takin ah i theih ding a kisam pen khat zong ahi hi. Hih bangin ah thuman lampite i zuihna sungah kipawlkhawmin na semkhawm in ah khat le khat kitelsiam in ah kihuh kipanpih in kizopnate unau sanggam bangin i neih theih ding kisam mahmah ta hi. Kawlgam sung pen hih bangin ah buaina hong om tak ciangin ah eite pen ei mun tek panin ah dingin ah kipawlkhawm loin ei utdan takin ah nasepna i neihna hangin ah hih bang ziazua in ah thu le la a piangto ahi hi. Kipumkhatna in ah a thupi penpen ahi hi ci-in ah KIO KIA makai galkap bu nihna pa Gunmo in ah CB te i kum nih cin sungah hih bangin ah thupulakna ong neikhia hi. Ama i gen noppi ahih leh tungsiah nuaisiah le kipampaihna cihte paikhia masa photphot in ah, tuate paikhiat masa hi lehang kigawmkhopnate hong om ding a, gambup dongah kigawmkhawm thei in hi lehang, hih revolution nasepna, thuman galdona ah pen kigualzaw hamtang ding hi ci-in ah kigawmkhop ding pen bulphuh in ah thupulakna hong neikhia ahi hi. Tua ciangin ah Zakhai galkapte in ah pen CB sung pan in ah kipawlna tuamtuam, thautawi tuamtuamte pen kipawlna khat ciangin ah teng 35 bang, kum thak letsong, Christmas letsong bang a pia uh ahi hi. Hih tungtawn mah in ah zong CB te lam panin ah a lungdamna uh hi ta leh, CB sungah nasem mimal kim panpihnate hi ta leh, mailamah Zogam sung, Chin State sung SAC te i beisiang dongin ah nasep paisuak ding a neihna dingte uh thupulak khiatna December kha 30 ni-in ah hong neikhia uh ahi hi. CB sung hi ta leh, mundang panin ah hong panpih a hong huh mimal kim, kipawlpih tuamtuam hi ta leh, a diakdiak Zakhai galkapte tungah zong lungdam mahmahna ci-in ah pulak khiatna nei uh hi. CB te i nasepna sungah nuntakna, si le nai, khol sisan luangin ah mailam a dingin ah galmai-ah nong kipiakkhiatnate uh pen CB kipawlkhawmte in ah thautawi hong nusia a liam a baite zahtakna kong pia uh hi ci hi. Mipite i nasepna nong panpihna uh hi ta leh, kipawlpih tuamtuamte i nong huh nong panpihna uh hangin ah Matupi, Mindat, Kanpetlet, Falam, Mara le Dai leitangte pen SAC te i khut sung panin ah a kilakhia zo ahi hi. Tedim le Chin State bup sung zong SAC te beisiang dongin ah kihanciam paisuak ding hi ci-in ah zong pulak khiatna nei uh hi. CB kipawlkhawmte in ah Chin State sungah federal gam khat suah zawh nading, nasep zawh nadingin ah kihanciam ding a, SAC te i ukna panin ah tuahtak dongin ah hih revolution nasepnate pen tua sangin ah mailam ah zong kikhauh pai zaw ding hi. CB te khut kilen in ah ma kisuanto ding hi ci-in ah pulak khiatna nei hi. Pawlkhatte na bel tu-in ah CDF Dai te zong pen CB sungah kihel ta hi ci-in ah zong pulak khiatna nei maw. A diakdiak CB i cih pen Falam thautawite le Mindat thautawite, tua ciangin ah Matupi sung panin ah MRO CDF Matupi tawh, MDF Mara tawh CDF Kanpetlet Zoland cih bangin ah kipawlna guk teng pen a diakdiak in ah a pi ding pen hong suak hi. Tua ciangin ah Falam naihuai kido kikapna tawh kisai in ah vanlena a kipan mimal li mahmah zong kihing mat thei ahihna Falam thugen, Falam thautawi thugen khuan ngah ahi Salai Ten Mei in ah genna nei hi. Hih tawh kisai in ah kido kikapna bel a nasiat mahmah hun laitak zong ahi hi. Khongling lam panin ah galmai nawt dingin ah hong paite pen December kha 29 ni in ah kido kikapna nasia mahmah hi. Hih hun sungin ah SAC te mi li a kipanin ah vanlena honpi khat zong kingah kha in ah mi thum pen a luang kimu in ah pawlkhat zong si dai ding hi ci-in ah Salai Ten Mei in ah pulak khiatna nei hi. Tua hi-in ah hih Khongling lamah hong paite pen December kha 28 ni panin ah nasia takin ah hong lut uh takteh kipawlkhawm teng tawh a kinang ahi hi ci uh hi. Hih bangin ah kido kikapna sung panin ah thaupi nih a kipan vanlena honpi khat zong kingah kha ahihna Falam thugen khuan ngah maw, Salai Ten Mei in ah a genna tungtawn ah kitheikhia ahi hi. SAC te pen Kawlpi panin ah Taingen lam, Huibulah lam cih bang tawh galmai mun nih panin ah hong lut in ah CB le CC kipawlkhawm le thautawi tuamtuamte tawh a kinang khawm ahi hi ci hi. Tua ciangin ah Zogam galvai lamah paito ding hi lehang a beisa December kha 27 ni a kipanin ah Thuammual lamah om galkapte pen PDF Zoland le Sihzang thautawi a kipanin ah Falam thautawite tawh hih kipawlna thum in ah mapang khawm in ah nasia takin ah Zolandte makaihna tawh a kido ngekngek ahi hi. Hih bangin ah kido kikapna sung panin ah Zolandte lam panin ah zong a liam a bai pawlkhat om bek tham lo in ah Zolandte pan mi nih le Sihzang thautawi panin ah khat in ah a nuntakna hong bei lawh hi. December kha 27 ni in ah PDF Zoland Tang Sum Lian in ah a nuntakna hong bei lawh bek tham lo in ah December kha 27 ni mah in ah Sizinte sung panin ah SAC te in ah huai thual khawng tawh a kapna hangin ah Tang Thang Pum Dal in ah a nuntakna zong hong bei lawh ahihna kitheikhia hi. Tua ciang December kha 29 ni Tang Khenpi in ah zong a a nuntakna hong beilawh leuleu ahihna social media tungtawn in ah kitheikhia ahi hi. Tuni tan ciang pen kido kikapna nasia mahmah lai in ah hong nusia beh pen a kithei nai lo phot in ah tuni tan ciang pen mi thum in ah hong nusia khin suak hi. SAC galkapte pen amau mun thum bangah a kikhen uh hi ci hi. Phualpi a a neihna uh ahih leh bel Thuammual hi in ah tua khit tak ciangin ah a khangah cih bang mate, Tuisau khuakhungah cih bang om suksuk hi in ah, a kikap tak ciangin amau pen nungso in ah Thuammual ah tui in ah khangnote lam panin ah a um cih laitak uh zong ahi hi. Galkapte pen mimal pen 100 bang zong phakha thei ding mate, 100 a val kei la zong 80, 70 cih bang phakha dingin ah zong ki-um mawh in ah tua bek hi lo in ah a mun le mual pen hoih mahmah, Thuammual pen galpan nadingin ah a hoih mahmahna mun khat zong ahihna dungzui mah in ah khangnoten pen lakpak ding pen haksa hong sa mahmah uh hi. Hih tawh kisai in ah khangthak media in ah a genna ahih leh bel PDF Zoland in ah Thuammual Kennedy a om SAC te a dona panin ah galkap pawlkhat hing mat un ah thauvui thautang honpi khat zong ngah uh hi ci in ah galkap galmai a om gal tungtawn in ah maw kitheikhia hi ci hi. Tua hi in ah hih Thuammual pen PDF Zoland le Season te kipawlkhawm in ah a do laitak uh zong ahi hi ci hi. A mi mat uh hi ta leh a van ngah uhte bel Zoland te lam panin ah official takin ah laisuahkhiatna hi ta leh a mante cih khawng pen tuni tan ciang bangmah thu le la a sia liamte zong gencianna nei khia nai lo uh hi. Tua banah hih Zoland le Season te in ah hih Thuammual a om SAC te pen hawlkhia ding cih a kihanciam mahmah hi mah leh a mipi galkapte lam panin ah hong nusia le a liam kitam sim ahih manin ah tu dong kila siang zo taktak nai lo hi ci in ah zong galmai a omte khat in ah pulak khiatna nei hi. Zoland te sung panin ah a liam thum bang om khin ah Season te lam panin ah nih in ah zong liamna ngah khin hi ci hi. A beisa hun in ah thaulawng khat zong Thuammual a om SAC te tung panin ah zong kingah khia khin ta hi ci in ah khangthak media in ah hih bangin ah pulak khiatna nei khia hi. Zani December kha 30 ni in ah Tedim a om SAC te in ah Sezang lam, Saimual lam pen sun 12 kim pawl a kipanin ah nasa takin ah thaupi lotna a sawm val a sim bang hong neih phei takteh Sezang khua pen tang khat hong tukha in ah hih mun panin ah naupang khat in ah a nuntakna hong bei lawh hi. Hih tawh kisai in ah pawlkhatte in ah a genna ahih leh bel SAC te in ah bel 12 ma ciangciang bangmah buai lo hi mah leh Kawl vanzuakte honpi khat pen Kawl lam tuaksuk dingin ah pai ngeingai uh hi ci hi. Pai ngeingai uh in ah Saimual panin ah khangnote in a kilehsak takteh tuate a kilehte pen Tedim a om SAC te kiangah thu puak maw ahih kei leh tuate in a gen maw cih kithei lo in ah tuate sung panin ah thukan sim om maw mate, SAC galkapte pa maw cih pen kithei lian lo hi mah leh kihona, kizopna om hi kha dingin ah ki-um in ah galkapte in ah Lamzang ah lampi khak pai in ah nasa takin ah sun 12 kim panin ah thaupi pen Saimual lam kap cih takin ah hong kap hi. Hih bangin hong kapna huhau panin ah nitak lam nai 4 le lang kim pawl, nai 5 kim takteh Sezang khua ah thaupi khat, thautang khat a tukna hangin ah naupang khat in ah hong sih lawh in ah mi thum bangin ah zong liamna ngah uh hi ci hi. Hih liamna a ngah mi thum panin ah khat pen nasia pian hi mah leh bel a nuntakna bel lauhuai sam lo in ah nihte ahih leh bel zato lum liang sam lo hi ci hi. Hong nusia pen ahih leh Tangpau Muan Sang hi in ah kum 8 a pha panin ah tan 1 a kah laitak zong ahi hi ci hi. Hih hong nusia Tangpau Muan Sang pen a nu Cing Pian Lian in ah tapa khat bek a neih sunsun uh zong hi lai hi ci in ah kitheikhia hi. A sangpi pen a thumang mahmah in ah nitak an ne in a kham ciangin ah ama kuang silsawp in ah innka tuizatna ah pusuak pen a pusuah laitakin ah thaupi in ah a kha citciat ahi hi. Tua mun panin ah hong nusia pah hi ci hi. Hih liamte sung panin ah a liamliam khat ahih leh Tang Lian Za Huam kum 14 gual hi in ah innkuan in ah nitak an ne pen a thautang them leng in ah a khelam a sukkhak ciangin ah nasa in ah awng in ah a u in ah tawi in mawtaw cycle tawh Zeroye Sezang mawtaw omna ciang puatawi in ah Zeroye makai pa in ah Zeroye mawtaw tawh Tedim zatopi ah puaksuak pah in ah tua ni pen nitak khen ta ahih manin ah kila kha nai lo maw, hih a liamna a khe ah thau them a lutte pen la kha nai lo in ah December kha 31 ni in ah cidam takin ah a kila kha thei ahi hi cih thu zong kiza hi. SAC galkapten pen amau tu Tunai huam sung a beisa tua kitelna 28 ma ciangciang pen haitat luatna, mite khua sungah lotna cihte pen ong nei khol lo, tua kem teng pen ong dai mahmah hi mah leh December kha 30 ni in ah hih Kawl van zuakte a kilehkhak takteh khangnote om cih thei uh ahih manin lampi khak bek tham lo in ah nasa takin ah thaupi a mawk lot in ah khuasung khawng ong kap mang suak hi. Tua hi in ah Tedim a om galkapte pen haitat pian mawk ahih manin ah khangnote lam panin ah zong ahi theih zo in ah Tedim nai pek mah a pen a om het loh ding zong thupi mahmah kha ding hi. Tua ciangin ah a tawp nadingin ah thuthang khat, Kawlpi huam sungah SAC te in ah tuinai huam in ah mimal pen matna nei ni khat sung bekbek pen galkap a lak uh pen galkap dingin ah a lak mipi 30 bang pha ding hi ci-in ah kitheikhia hi. A paisa December kha 29 ni in ah Kawlpi myuh sung Munlai a teng Pa Lian Sian Kim pen, Lian Sian Kim pen December kha 29 ni in ah a pa dam lo zato ah an puak dingin a paina panin ah SAC te in ah Tahan AG biakinn kiu panin ah ong matsak uh hi. Tua hi in ah hih a kimatna panin ah suakta maw suakta nai lo cih pen kithei nai lo hi. SAC galkapte in ah mi mat uh tak ciangin ah teng 300 khawng a nget khawng om mate, tuate pen kitan zo lo in ah mundang puak cih khawng zong tampi tak om tuak mahmah hi. Kawlpi khuasung pen tunai huam sungin ah SAC te in ah mi lim mat mahmah in ah pawlkhatte genna ahih leh Sagaing huam sungah pen mi 700 val bang tungsiah lam panin ah ngetna a neihna huhau in ah hih bangin ah mi matna tunai huam sungin ah a om mahmah hi ci-in ah zong a gen om hi. SAC te in ah hih bangin ah mi a matmat uh hangin ah galmai ah kuan saksak uh hi mah leh a taisim tawh a si tawh tam lo mahmah mate, amau aana tawh mate pai loh theih loh ding, kap loh theih loh ding cih tawh a paisak uh hi bek ahih manin ah galdona pen lawhcing het lo, a tai tam mahmah, do nuam takpi in ah a lungsim takpi tawh a om uh hi lo mawk ahih manin ah galdona pen guallel lo mahmah in ah a mimal om pong hangin ah gallel hi den kei ahih manin mimal pen kitangsam den in ah lak cih takin ah Kawlgam sungah a la kawikawi uh ahi hi. Tua hi in ah SAC te in ah hih bangin ah mi a lakna sung pan a diakdiak i gengensa mah bangin ah Kawlpi sungah pen vaksuk vaktohna Zomite kidawm mahmah in ah pilvang takin ah mate i om ding, ahi theih nak le zong vak se lo a i om ding pen ong thupi mahmah ding hi. Tua lo a Zogam sung hot news hi ta leh, Chin State hot news ah i gen ding bel om pak nawn kei in ah tuni thuthang tua zah tawh a mansak hi in ah, tu in ah video khat mah hih PDF Zoland ZFU makaipipa i thugenna mipite hopihna cih thulu tawh thupulakna a neihna video thugennate ngaisuk ni le maw. Leitung mun tuamtuam a om Zomi kuamah ciat i damkim tek hia? Damkim tek dingin ah deih bawl ing, pak pai ing. In ah tukum Jesu suah lungdam bawl hun nuamte zang thei in, kum lui mangpha khak in ah kum thakte dawn thei in ah hun nuamte zang thei i hih manin ah a masa in ah i biak Pasian tungah lungdam ko masa hang. Tukum pen Kawlgam a diakdiak Kawlgam bup ah i kum thak dawn dan kibang lo hi. I kum, kum khat sung i zat dan kibang lo hi. Hamsatna lianpi a tuak om in ah, dahna, kahna, khitui luanna, lunglen khuangaihna tampi tawh a kantan zong i om hi. Tua bang kawmkal in ah, kal khat khit kal khat Pasian in gualzawhpih in kum kantan thei ding in ah hun manpha, hun hong gualzawhpih ahih manin i biak Pasian tungah lungdam ko hang. Hih bangin ah gualzawhna i ngah theih nading a diakdiak in ah, minam bup, gam bup aiawh in nasepna PDF Zoland ZFU min tawh kalsuannate kal khat khit kal khat hong gualzawhpih in ah, picinna lamah, khantohna lamah hong tonpih i biak Pasian tungah lungdamna ko hang. Ama hong tonpihnate kicing ahih manin ah nakpi takin ah lungdam hang. A beisa kum nga sung i et kik ciangin ah i theihsa tek mah bang, gambup-te gamtat zia pen mipi tungah hong tatsiat zia, gambup tungah gamtat ziate khempeuh pen gengen kul nawn lo, mi khempeuh in a theih ding ahi. Lipkhaphuai hi, cizekhuai mahmah hi. Gamtatna khempeuh ah itna om lo, lainatna om lo. Midangte ading, gammi ading bangmah khualna om vet lo, tatsiatna, gitlohna, ngongtatna khempeuh cikzia het lo nong zang uh hi. Kawlgam bup in i theih bek tham lo in ah leitung bup in zong a muhmuh, i gengen, a kitheisa thu ahi. Amaute in a ut uh leh cik ze het lo in ah, mi bak nai khat thau tawh kap ngam hi. A diakdiak in ah, ei Khristiante, ei Zomite in ah, vasa leng nai khat nangawn sai dih i kap uh zong, mi kha khanteh, mi inn khanteh cih bangin ah kilau in ah, suang i dot leh zong kuamah kha lo thei thei dingin ah kidawm minamte i hi. Ahi zongin ah, ukna bulukte in ahih leh i theihsa tek mah bangin mi bak lai khat kap in ah, mi um muang khat kap lo. Ahi zong tangpi kikholhna sanginte, naupangte, i khangthakte i pilsinna sanginte bom hong khiat in, ahi kei leh cina lunate kikepna, lungnem khuangaite i omna zatote bom hong khiat in cih bangin ah, gen theih, ngaihsut zawh loh zah dong dingin ah, siattatna, ngongtatna hong gamta in ah, mipite neihsa inn le lote hong hal in ah, cik ze het lo in ah, gen theih ngam zah, ngaihsut ngam loh zah, ngaihsut theih loh zah dong in ah hong ngongtat uh hi. A diakdiak in ah amaute i gamtatna pen amau i tutna, amau i panmun, amau i neihsa lamsate a kip nading ahih nak leh, bang bang a khuam a lon sep ngam loh nei lo, lipkhaphuai takin ah gamta uh hi. Cik zethuai mahmah uh hi. A taktakin ngaihsun leng, gam makai ding, mipi makai ding, ukna gam makai ding cihte pen a genthei, a haksa, a liangvai ahi gam mite a honkhia ding, gambup ah nuntakna, nopna om in ah, nuntak khuasakna a nuam theih nadingin a sem a bawl ding cih pen amau i vaipuak ahi hi. Himah ta se leh tuate sem het lo in ah, tuate sangin amau tokhom a kip nading, amau ukna a kip nading na semin sisan luan ding kihta vet lo in ah, u le nau sanggam suahpih laigui om cih om lo in ah, gam mite pen a nau amau i neihsa van le nate bangin ah, bek tham lo in ah, ganhing khat nangawn sangin ah a thupi lo zaw, a niam zaw in ngaihsun lai uh hi. A ut bangin ah hong thangtat, hong gitlohtat, hong ngongtat uh hi. A khasiathuai mahmah khat ah, tua bangah a gamta gawp mite i tawh na sem khawm dingin kitelpina, Kawlgam kitelpina ci-in ah a lawp mahmah, tuate lamah a na pang sawnsawn suahtak nading lampi hi ci-a, sih theihna lampi pen suahtak nading lampi hi ci-a a na lamen, a na ngaihsun, a na ngaihsun khial mahmah a lampial Zomi pawlkhat om sawnsawn hi manin ah, hih pen a khasiathuai mahmah thu khat hi sawnsawn hi. I Gumpa Jesu in Pasian Tapa hihna nusia in leitung mawhna, thukham le netniamna khempeuh in a netcip leitung mite gumkhia dingin mihing bangin kiniamkhiat in leitungah mi bangin hong pai hi. Jesu hong suah in ah Pasian in sem dingah a sawl vaipuak khempeuh sem hi. Cidam luna, cina lunate damsak in, lungsim kihen mite suahtakna pia a, mittawte khua musak in, bengngawngte khua zasak a, misite nangawn hong thokik hi. Na lamdang tampi bawl hi. A genthei a haksa meigong tagahte, a kihencip mite tungah suahtakna pia hi. Tua hun laitakin Judah gamah gam makaite le biakna makaite in mipite tungah thukham tuamtuam tawh nenniam a, nenniamna, Rom kumpi in ah siah tuamtuam tawh van ngikpi a piakna hangin ah a lunggim a gentheite ading Jesu in hangsan takin nasep hong kipan a, leitung bup in kha thu ah tawntung suahtakna le taksa thu ah lungsim suahtakna, tawldamna a ngah nadingin a nuntakna hong kipiakhia in, ama nuntakna tawh ei Khristiante, ei leitung mite le leitung bup hong tankhia ahi hi. Tua mah bangin ah tu le laitakin ah tawlai a sem mipite kuamah ciat pen Jesu khekhap a zuite i hi hi. PDF Zo le ZF Zo pen Jesu khekhap a zui nasemte kipawlna ahi hi. simmawh bawlsiatnate a sem tawntung, gentheih haksatna namcin i a bulpi thuman thute thusim lo in ah siatna namcin a gamta gam uk buluhte lehdo in ah Zogam Kawlgam in suahtakna taktak a ngah nadingin sun le zanin ma a pang khangnote kipiakkhiatna hangin amaute khempeuh tungah i lungdam mahmah hi. I khangnote a nuntakna uh manpha mahmah hi. Tua a manpha mahmah nuntaknate amaute iksik het lo in ah gam le nam a dingin hong kipiakhia hi. Galhang khangnote khempeuh tungah i biak Pasian in thupha hong piaksak ta hen. Hih bangin revolution a kalsuan theih nadingin ah a nung panin ah sum le pai tawh ahi zongin ah pilna siamna tawh ahi zongin a mapang khempeuh tungah nakpi takin i lungdam mahmah hi. Hih bangin ah sep theihna mong khat panin ah sep theihna a kibang het lo nam tuamtuam, ma galmai ah mapang om ding, a nung pan thungetsak om ding, sum le pai tawh mapang om ding, pan theihna mong khat panin a mapangte khempeuh pen eite tua bang nasepna pen Jesu khekhap a zui ihi hi. Tua bang nasepna kipawlna CDF UPDF pen Jesu khekhap a zui kipawlna ihi hi. Thukhup nadingin ah lungsim a nem mahmah itna Pasian in ah Jesu hun laitakin a thunei a kihtakhuai mahmah thukham hilh siate le siampite makaihzia langah hangsan takin ah dingin kikhelna lianpi a om theih nadingin a sem mah bangin a buluhte, a lehdo khangnote, mipite in zong i nasepna, i kalsuannate khiam loin thuman thutakin i gam i lei ah mun hong luah kik nadingin hanciam ni, thasan ni, a thakin thasan pha ni. Hih nasep hoih cimtak loin hanciam semsem ni. I sepna, i khep le gitlohna mangpite in mun hong la kik ding uh hi. Eite in i thanem le gitlohna in, ukcipna in hong khuhcipin hong ukcip kik ding hi. Ukcipna in, nenniamna in sila bangin kimakaihna ah kum tampi sung awk suak kha ding hi. I thanem le maw? Tuni tan i tunna pen mipite le khangnote, a sem a bawlte in ah haksatna kawmkal kithutuak takin i mapankhopna hang ahi hi. Bangtan sawt ding cih gen thei lian lo i hih hangin a kician mahmah hangsanna le thuman thutak tawh lungkia vet loin i kalsuan khop toh suak nak le a sawt loin suahtakna ngah pelmawh ding hi hang. Tu-in ah leitungah i sep ding na hoih pen a sem ihi hi. Hih nasep pen nasep manpha ahi hi a, Jesu khekhap zuihna ahi hi. Tua in Pasian hong sawl nasep le vaipuak lianpi ahi hi. Tukum lungdam bawl hun le kum thak hun in leitung kil li a om Zomite khempeuh in i haksatna, i dah i kahnate tungah gualzo to in ah Jesu hong puak lungdamna thu mitsuan in hong tung ding kum thak ah Jesu hong hilh thuman thutak tawh hangsan takin kalsuan in thuman thutakin a gualzawh nadingin i neihsa, i hatna, i tha, i ngang, i pilh, i siamna, i sum le paite tawh semkhia ziahziah ni, thasan pha ni, a thakin thasan ni. Septak hi, Pasian nasepna hi. Tulai khang ding bek hi lo in ah khang sawnte a ding hi. A gah limci hi. Pasian muang kawmin Zomite khempeuh kithutuak takin i kalsuan nak le i ngim i tupna i ngah pelmawh ding a, Zogam, Zolei ah Zomite tungah Jesu hong piak nopna, daihna, thupha taktak hong tung pelmawh ding hi. Zomite kuamah ciat i biak Pasian in hong makaih tawntung ta hen. Amen.